sulud yu lang masalese ring kekayung face mask anggang mayari ya pu ing misa. At agkatan la pu ring malda na makiabe tamu pung makibat karing dalit, panalangin at kanta kabang magmisa. Dakal pung salamat. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Nolasco L. Fernandez. Simbang bengi magmulala, tara pasisamba tana, ding kampana malingongo, titigtig la king saya ra, tiup ning angin marimla na, sapul-sapul king dalan, tara na, ume tana, pagsalian pariatan na, Ginu salubungan ya, tara na, ume tana, pagsalian pariatan na, Ginu salubungan ya. Ding sulung kislap-kislap, ding kulera kindat-kindat, parul malakung gaya, metung muwing patuyag da, daratang na ke bayta na, misan pabagsayan ya, tara na, ume tana, pagsalian pariatan na, Ginu salubungan ya, tara na, ume tana, pagsalian pariatan na, Ginu salubungan ya. Ing yatung kasalukuyan, tutu nang pangabalanan, tula mung pasalimbabo, ligayang sula-sula pu, ing yangru na ning Ginu, lugud yang ipaimbabo, tara na, ume tana, pagsalian pariatan na, Ginu salubungan ya, tara na, ume tana, pagsalian pariatan na, Ginu salubungan ya. Simbang bengi magmula na, tara pasisamba tana, ding kampana malingongo, titigtig la king saya ra, tiup ning angin marimla na, sapul-sapul king dalan, tara na, ume tana, pagsalian pariatan na, Ginu salubungan ya, tara na, ume tana, pagsalian pariatan na, Ginu salubungan ya. Ding sulung kislap-kislap, ding kulera kindat-kindat, parul malakung gaya, metung muwing patuyag at daratang na ke bayta na, misan pabagsayan ya, tara na, ume tana, pagsalian pariatan na, Ginu salubungan ya, tara na, ume tana, pagsalian pariatan na, Ginu salubungan ya. Ing yatung kasalukuyan, tutu nang pangabalanan, tula mung pasalimbabo, ligayang sula-sula pu, ing turu na ning Ginu, lugud yang ipaimbabo, tara na, ume tana, pagsalian pariatan na, Ginu salubungan ya, tara na, ume tana, pagsalian pariatan na, Ginu salubungan ya. Simbang bengi magmula na, tara pasisamba tana, ding kampana malingongo, Mitigtig la king sayara, tiyup ning angin marimla na, sapul-sapul king dalan, tara na, ume tana, pagsariang paniatan na, Ginu salubungan ya, tara na, ume tana, pagsariang paniatan na, Ginu salubungan ya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isundu tamu pu ing kekatamung pamigunam, ing kekatamung pamakiramdam kaning banal a amanu na ning Dios. Isundu tamu pu ing kekatamung pamagsakripisyu bilang pamagsadya king Paskung pangabait na ning kekatamung Ginu. Sisian ta pa mu pu ing kekatamung kasalanan, ing kekatamung kakulangan king bie, manyawad tamung kapatawaran king Dios. Ginu, ika ing mitangka king pangakabus at kaligtasan ning tau. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ika ing katuparan ning sablang tingka ning Dios para king tau. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing upayang minye katuparan king pamikatawan nang tau ning amanu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo pax hominibus, pax, pax, Deo gloria, pax, pax, Deo gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo, pax hominibus, pax, pax, Deo gloria, pax, pax, Deo gloria. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang at talapangabus ning ketawan, birian mung mikatawan yang tau ing kekang amanu, king sepupunan nang Mariang kapilan man Birhen, king pamakiagum na king kekaming pangatau, mipagkalaman ke sanang mirakayanan king kekang pangaDios. Iti aduan mi keka, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Genesis. Inaus nong Jacob ding anak na at ngana karela, Lumapit kayu at makiramdam, o anak nang Jacob, at pakiramdaman ye i Israel a tata yu. Ika naman, Juda, purian da ka at duku la keka ring kapatad mu. Kasalang mu, tatalnan mu la batal. Juda, anak ka waring leon, pasibayu kang sasalikut kaybat mung mekamate. Leon kang magpainawa, a e la, e na lalapitan ning ninuman. E ya mako misan man ing setro kang Juda, ni ing simbulu ning kayupayan na. Angga king datang ya itang talan king setru mu, a sukat dang pamintuan ding tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngeni't kapilan man. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngeni't kapilan man. O Dios ko, ing kekang ari keka yang turuanan matul, a alang pangaibiran king kekang hustisya. Dakayanan me sana beng king mitmung katuliran, keya yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayalipit ibie na ing katuliran. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngeni't kapilan man. Mananu na sana ing labuad magkalub yang dakal a kanawan, at keya mag-ari ing katuliran, ipamingwa na sana ing ari ing katuliran da, ring atyu king kakaluluan, ding king kagipitan, keya lang saupan. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngeni't kapilan man. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan, anti ing saslag a bulan. Mag-ari ya sa karing mingatbang-atbang dagat, at manibat king ilug Eufrates angga king sikoti ning yatu. E ya sa makalingwan ing keyang lagyu kapilan man, at manatili ing keyang kabandugan kalupa ning aldo. Mananu na sanang ding bansa aduan da ing bendisyun ning Dios, anti ing gewa na king ari. Meka keni kabiasnan ning kekatang Dios a kakatas-katasan, mantabe ka king pamaglakbe kambe ning upaya at lugud. Ituru mu keng lumakad karing daklat ning beluan. Meka keni kabiasnan ning kekatang Dios a kakatas-katasan, mantabe ka king pamaglakbe ning upaya at lugud, ituru mu keng lumakad karing daklat ning beluan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Iti ya ing listahan a piakitan karing pipumpunan nang Jesucristo a menibat king lahi nang David. I David a palipi nang Abraham. I Abraham anak ne Isaac, i Isaac anak ne i Jacob, i Jacob anak na la ri Juda ampong ding kapatad na. I Juda a anak na la kang Tamar di Fares at Zara. I Fares a anak ne i Esrom. I Esrom a anak ne i Aran. I Aran a anak ne i Aminadab. I Aminadab a anak ne i Naason. I Naason a anak ne i Salmon. I Salmon a anak ne i Booz kang Rahab. I Booz a anak ne kang Ruth i Obed. I Obed a anak ne i Jesse. I Jesse a anak ne ing Aring David. I David a anak ne i Solomon king meging asawa nang Urias. I Solomon a anak ne i Roboam. I Roboam a anak ne i Abias. I Abias a anak ne i Asa. I Asa a anak ne i Josafat. I Josafat a anak ne i Joram. I Joram a anak ne i Uzias. I Uzias a anak ne i Jotam. I Jotam a anak ne i Acaz. I Acaz a anak ne i Ezekias. I Ezekias a anak ne i Manase. I Manase a anak ne i Amon. I Amon a anak ne i Josias. I Josias a anak ne i Jeconias ampon ding keyang kapatad. Kanita milyari ing pangadala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia. Kaybat ning pangadala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia, i Jeconias a anak ne i Salatiel. I Salatiel a anak ne i Zorobabel. Zorobabel a anak ne i Abiud. I Abiud a anak ne i Eliakim. I Eliakim a anak ne i Azor. I Azor a anak ne i Sadok. I Sadok a anak ne i Akim. I Akim a anak ne i Eliud. I Eliud a anak ne i Eleazar. Eleazar a anak ne i Matan. I Matan a anak ne i Jacob. I Jacob ya ing tata nang Jose, a asawa nang Maria. I Maria ya ing ima nang Jesus, a mayayaus Kristo. Inya e gana-gana, 14 ding lahi manibat kang Abraham angga kang David. 14 ding lahi manibat kang David angga king pangadala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia. At 14 ding lahi manibat king pangadala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia, angga king pangabait nang Kristo. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekayu ngan. Atin na yatang matudtud. O, gisingan ku pu reng kenlual ne, da ku akakit kenlual. Good morning pu, deng atyu kenlual. Good morning pu. Matudtud na la. Hello! Hi! God is good all the time. O, ring dimpung babai keng lual, ne? Good morning. Matudtud na la pin. So, yan pu, sinabi ku na pu, ing simbang bengi metung yang pamagsakripisyu. Ditak mu pu ing tudtud. Abak a maranun nya miyaus la ring misa tamu, misa de gallo, gallo tacet, tutulauk la. Oneng keni la na kung daramdaman tacet. Kareng syudad pu ne, keraklan kareng barangay atin taldawa, marangle, daramdaman tala. Ding ortelanu, popa pu reng mamalengki, maranun lang migigising, peki-consider do pu reni, ban kanita, kaybat dang sinimbang, munta no karing taldawa, magobra ring ortelanu, at mamalengki la ring mamalengki. Nya atyu tamu pu keti, kanita tatandanan ku, dakal lang makasake king gareta, ding kayanakan e ra na balu ing gareta. Ding pamilya pupunta la pu keng pisamban. Kanita ala pang simbang bengi, uling ditak la pa mu pu ring tau, nya pupunta la ngan king pisamban. Abe-abe anting metung a pamilya, alang mililele. Miyabe-yabe. Nya ing binasa ku pung ebanghelyu ngeni, mekad mipatudtud kayu, uli la ring makaba ya, makaba la ring lagyu, o reni pu ding ancestors na ning kekatamung Ginu. The root, ne pu, ding pipumpunan na ning kekatamung Ginu. The family tree of Jesus. Nya lawen ta la reti nung sakaling ating mabuktut keni, malapit neng manganak, ala ya pa pung ikwang lagyu, o reni karakal da, Sadok, buri ring Sadok, Sanduk, Salmon, nya, kompletu ya. Ngaku pin ating Abias keni, Abias. Pepasantingan ke mu, Abias, ngaku. Nya, deni pu ila ring pipumpunan na ning kekatamung Ginu, bayu ta la pu lawen, aduang banging buri kung, we have to remember, karen pung family tree da reng Hudyo, deng babanggitan da mu ding lalaki, ding babai e do babanggitan, uling ding babai kareng Hudyo, second class citizen la pu. They are considered as properties and possessions, inya pin sasalwan la ring babai. Atatandanan yu pu, inyang i Jesus, ne, peparakalan no ring tinape, ding lalaki lang binilang da, ding babai e ro bibilangan, ampo pa pu ring anak. O yan, makanyan pu kareng Hudyo. Pero, kening binasa kung ebanghelyo, atin na pung babai, i San Mateo. At aliwa mu itang ating babai, nune e la masanting a record. Palpikasala la. Ding pipumpunan nang Jesus ating palpikasala. Nya pin atlung iras, ne pu, period. Keni pu, potang basan mu reni atin lang ira, period. From Abraham to David, and from David to the Babylonian exile, and from the Babylonian exile, karin ya pu dinatang ing Ginu tamu. Nya atlu la rin. 14 generation ngana pu, from Abraham to David. Nanu ing merapat? Ing Dios inaus na la. Israel's call to greatness. Meyaus la pu ining bansang pinili na ning Dios. Israel was chosen by God. O ining keyang balayan, Israel was called by God to be great. Atin ya pung pamipareu kekatamu ngeni. We are all called to be great. We are children of God. Itamu pu reng anak na ning Dios. Kapalad tamu, e tamu mu anak na ning presidente, matas ing panlalawe tamu kareng anak na ning presidente, ding senador, ding congressman, ding gobernador, matas tamu panlalawe karing karelang anak, itamu pu, e tamu mu anak ning presidente, nune anak na katamu ning Dios. We are all called to be great. So Israel was called by God to be great, maging dakila la, maging mayupaya la. At ing kadua pu, from David to the Babylonian exile, o ini pung period a ini, Israel's downfall. Mibagsak ya. Bakit pu? Uling mikasala la king Dios. Ing kasalanan babagsak na katamu. O te yu lawen, potang ing tau akit me, ne, ating alimbawa, ating metung a tau, kasanting na record. Pero istung mibagsak ya, mikasala ya, siguradu pung siguradung misakitan ya. Ne pu? Nya potang ing metung a lalaki o kaya metung a talasawa, mikasala ya, o ita mibagsak ing pamilya. Tutuki ya ngan pu. Amen? So, Israel's downfall because of her sins. Israel, the Israelites worship another God. Sinamba la pung dios-diosan. At ing katlung era, period, from Babylonian exile, datang ne pu ing kekatamung Ginu, the restoration to greatness of Israel. Lawen ye ing Ginu, re-restore na katamu. Atin tamu ngan pung bie, atin mikakasala ta ngan, potang ing tau mikasala ya, o ita maging malungkut ya, pero ing Dios i-restore ne ing bie tamu, kalupa nang Kristo, inya pin ing Dios tinipa ya. Ing Dios tinipa ya, He took the form of a slave, ing Dios mibait ya, o ini pu ing kekatamung gaganakan. The restoration of our life, ing Dios babalik ne ing bie tamu, bie ning Apung Ginu. Uling without God, we are nothing. Amen? Lako me ing Dios king bie tamu, balamu asan tamu. Ing asan mabibie keng danum, lako me ing asan keng danum, mate ya ing asan. Lako me ing Dios king bie tamu, ala tang kuenta, mate tamu. Nya kailangan taya pu ing Dios. O yan. At keni pu, munta tamu ngeni karening dakal a lagyu. Atin pung banal, ating taung makasalanan. Kaybat ing kekatamung Ginu, potang lawen me, aba, ngara ating banal, ating makasalanan, pero ngeni miyabe la. Nanu pung buri nang sabian niti, the genealogy of Jesus, the family tree of Jesus, ating banal, ating makasalanan, piyabe da la. Buri na pung sabian, king panyatang nang Jesus, ing pilatan, ing pader, pilatan da ring babai ampo ring lalaki, sinira na na. Bigsak na nang Jesus. Ing pilatan da ding babai ampo pa ring lalaki, buri na pung sabian, ngeni king kekatamung pamibie-bie, ding lalaki ampong babai mipapante la. Ne pu? Nya kaimportante na pu ning panyatang nang Jesus. Ating panyatang na ning Birhen Maria, nung kanita ding babai lalang kuenta, inyang dinatang ing Birhen Maria, o yan, mibalik ing dignidad da ring babai. There is equality between man and a woman. Pante-pante na pu ing bie tamu. Pante-pante ing bie da ring Hudyo ampo pa ring pagano. Pante-pante la ing bie da ring santu ampo pa ring makasalanan. Ding santu, neng misan pu menibatan la king bie pamikasala, ngana pin, the saints have their past, and the sinners have their future. The sinners are the future saints. Keraklan pu karing meging banal, megumpisa la king pamikasala, at detang makasalanan, atin lang pag-asa, inya pin keni, oyni atilu ding banal, atilu reng makasalanan. Dinan da ko pung alimbawang karening pipumpunan nang Jesus, dening makasalanan. I Tamar, Tamar, sinedyus ne ing kayang katuangan a lalaki. Uling ala yang ayanak ing kayang asawang lalaki, baug ya. Nanung gewa nang Tamar? Tiksuan ne ing kayang katuangan a lalaki at misiping la at mikayanak ya. Ninu pa pu i Rahab? I Rahab, metung yang well-known prostitute. Prostitute ya pu ini. I Ruth, i Ruth, sinedyus ne ing kayang future husband, i Boaz. Ninu pa pu i Betsaida? I Betsaida, makanyan mu na naman an adulterous woman. Ing ima nang Solomon. Nung lawen me pa i Solomon, at ne karakal a asawa i Solomon, at ne pa karakal a kerida. O reni ring makasalanan, o reni ring pipumpunan nang Jesus. Pero nanu pu ing sasabian na keni, ing Dios, dinatang ya, e para karing banal, nune para karing makasalanan. Nanung sinabi nang Jesus, "I have come, I came not for the righteous, but for sinners." Dinatang ya para kekatamu ngan, mikakasala tamu pu itamu ngan, at itamu makasalanan tamu. We need Jesus. We need a Savior. We need a Redeemer by the name of Jesus. Jesus means the one who saves. Jesus, ya ing kekatamung talapagligtas. Kailangan tamu ngan pu, agyang ing Birhen Maria, ing minuna nang diling linigtas Jesus, ya pin pu ing Birhen Maria. Amen? Matudtud na ko ata. Pota galang salita na kung salita keni. O, na sinabi ku pu napun, nung matudtud ya ing kekayung kasiping, lako ing face mask yu. Lalung-lalu, detang e pa menyupilyo, alben ku mu nung e mibulang. Adwa mung bage, migising ya o kaya mibulang ya. Amen. Mamiru ko mu pu ne, pota menyupilyo kayu. Takpang king kanakung asbuk pota baug yu ku. Menyupilyo na ku man pu. So yan ing lugud na ning Apung Ginu. Ala ya pung tatangi. Atin yang special spot ing kekatamung Ginu keng pusu na ding makasalanan. Nya pung pu ring makasalanan, e ko tatakut. E ko tatakut lagi, e ko tatakut lumapit king Apung Ginu. He has a special place. You have a special place in the heart of Jesus. Dinatang ku e para karing banal, nune para karing makasalanan. The prodigal son, the lost sheep, the lost coin. Chapter 15 ng Saint Luke, akit yu pu reni, nung makananung ing Dios, mapibabata yang manaya karing makasalanan. Nya atin tamu ngan pag-asa king panyatang na ning kekatamung Ginu. O yan pu, ala yang lilele ing Apung Ginu. Itamu mu ing mililele king karing migkamali e. Lawen yu neng misan karing miasawa. Ustung mikasala ya ing metung, nanung gawa na ning metung, kuanan na ing mala na, itsa na keng awang ning bale. E pu makanyan, tutu pin magkamali tamu ngan. Nya pota pung mangasal ko, sana ngaku, nung talagang kaluguran me ing asawa mu, Re-remind ko pu, ustung ating mikasala kekayu, makasadya ko sanang mamatawad. Nanung sinabi nang Jesus? "Love your enemies. Pray for those who persecute you." E na sinabing, "Hate your enemies." Ing mumunang diling asopan yung miligtas, ya pin ing asawa yu, ila pin ding anak yu. Ay, ini pu, papakit ta ing Apung Ginu. Ala tamung tatangi, ala tamung kakawani, inya pin abe-abe, abe-abe kekatamu ngan ating banal kekatamu, ating makasalanan. Neng misan o yan pu, neng bengi, simbang bengi karela pupunta, ban kanita, e do akit. Nya potang ating sisimba, e no pakalawen. O, sinimba ya kai, lawen ne manibat buntuk anggang king bitis. Nya pin deng aliwa pu, e la sisimba e. Itamu ngan kailangan ta ing Apung Ginu, anggang aku pu kailangan ke ing Apung Ginu. E ku makatalakad keni, nung e ke kayabe ing Apung Ginu, nung e ke kailangan ing Apung Ginu. Nya potang magsalita, antimo pu ing sasabian ku kanini, e ku naman isipan ini e. Kabud na lulwal. Aliwa ing kanakung susulat, aliwa ing kanakung asasabi, potang mamarap ku keni, ing Apung Ginu, yang bala, pero magsadya ka. Nya pin kalugud na pu ning Apung Ginu. Nya ngeni nung keni genakan da la ring taung makasalanan, inabe ro ring taung makasalanan, ngeni pu ganakan yu ninu ing mikasala kekayu. At sana makasadya kayung mamatawad. Ala yang kwenta ing Pasku nung e tamu biasang mamatawad. Makipag-reconcile, lawen yu na ing Apung Ginu, iya ing minunang linapet, itamu pu ing mikasala, tinipa ya. Uling kaluguran na katamu, balu me, balu ing malugud ngaku pin, lawen me ing malugud. Ustung ating diperensya, potang ating misunderstanding, ing malugud, mumuna yang lalapit. Nya ing Dios uling kaluguran na katamu, ya ing minunang linapit. And He died while we were still sinners, ngana ning Biblia. Panintunan la, ne pu, pota ikayung miasawa, iko mikasundu. O kaya, atin kayung anak a e yu kakasundu. O kaya atin kayung kapatad a e kakasundu. Mikasala ya, lawen ye, lalung-lalu na ngening magpasku. Atin sanang reconciliation. Sinulat ke pu ining tauli, ngana keni, ding pipumpunan nang Jesus, e la ngan mayap, e la uliran king kabanalan, mainala mu na naman at palpikasala. O yan ing pawagan ning Pasku. Ing Dios ala yang lilele, sabla kaya lang kayabe. Balang metung a miyembru na ning pamilya na, balang metung maulaga. Agkatan katamu niting daratang a Pasku, ing luwalas taya ing bakud tamu, ban alang milele, alang mikawani, nune abe-abe, mikakapatad, metung a pamilya, ba tamung makapaglakbe abe-abe. Synodal Church. Nung malyari mu, lasakan la ngan ding bakud at pader ning pamikakawani, pamialiwa, at e pamikakaintindi, at italakad la, talakad ing balayan na ning Dios, pamilyang abe-abe, pamilyang alang mililele. Amen. Manalangin tamu king Dios a Ibpa tamung atsu banua, a mitubud king keyang Anak kekatamu, ban iligtas na katamu at gawan talapagmana king ligaya karin banua. Nga tamu pung manalangin, Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban ing Santa Iglesia, kapamilatan ning keyang pamanaral at alimbawa, parati yang maging manimuna king pamaglualu king matulid ding kalulu, uling anak no ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban maniwala ya kang Kristo ing yatu at tanggapan ing aluk nang kaligtasan at dibinung panganak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban ding sablang pamilya tanggapan de karing pibale-bale ra i Kristong Talapagligtas at mibie-bie, la anting karapat-dapat a anak ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban itamu ngan parati tayang pakamalan ing kalam nang kaligtasan Kristo at dibinung pangayanak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. O Dios a Ibpa mi, papanatilian me king lugud mu ing balayan a inatbus nang Kristong kekang Anak. Saupan mu ke ngan ding kekang anak, mibie-bie anting tapat nang galame ning kekang pamilya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. king sablang sigalot, balu mung balu atyu na ing Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning tula para king tau, kalam ning Pasku, beit ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning bie. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, panuanan mu sana reting ain ning kekang Santa Iglesia, at kapamilatan niting banal a Eukaristia, ibayu mu kami king tinape ibat banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisiag da ring sablang propeta ing keyang panyatang. Dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing keyang panyatang, at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula, ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning keyang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katamung masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming magkanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, a Dios yang mayupaya. Banal, banal, banal ya ing Ginu, a Dios yang mayupaya. Mipnu ya ing banua at yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ya ing Ginu, a Dios yang mayupaya. Nuan ya ing daratang, nuan ya ing daratang, king lagyu ning Ginu, nuan ya. Banal, banal, banal ya ing Ginu, a Dios yang mayupaya. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Mibait ya, i Kristo dintang ya, at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing gewa mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ba miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing Obispu Emeritu mi, ding sablang obispu at pari, lalung-lalu na di Father Meg, Father Jasper at Father Mark Anthony, ding sablang diakono at ing mabilug a balayan na ning Dios. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ding apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at karangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Abe-abe, mikakapatad, metung a pamilya na ning Dios, ikanta taya ing panalangin a tiru na ning Ginu tamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at maligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, Ika ing mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan da ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan da ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan da ning yatu, ibie, ibie, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. O ning Ginu tang Jesucristo, ing tinape ning bie, ing makaibie tune kapayapan at kaligtasan kekatamu ngan, tanggapan taya uling nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Para pu king organisadung pamakinabang, tukian la reng CGC o usherettes nung nukarin tamung maglinya, baydahan ya pa rin pu at ala nang sasabing amen. Salamat pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kabang pakanan mu kami king pamangan ning bie a ibat banua, ipagkalub mu ya naman sana kekami ing Espiritu mu, ba keng sunlag king keyang sala, panyatang nang Kristong Anak mu at kekeng Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Kalupa na pu ing sinabi ku na bengi keng misa, ibalik tamu pu, lalung-lalu na detang e manalangin bayu mangan. Dakal la pu kekatamu reng e mangadi bayu mangan. Neng misan pumunta ku king metung a mall, magmasid ku kareng mamangan, alimbawa keng Jollibee o McDo, ala yatang Katoliko keni, ngaku. O bat alang mangadi bayu pu mangan? Pakit yu pu, be proud to be Catholics. Dakal la pung e mangadi, ne? Bayu mangan, prayer before meals, atin tamu pung panalangin. Magumpisa kayu pu, ikayung pengari, turuanan yu lang manalangin ding anak yu. Ibalik yu pu ing family prayer. Abe-abe manalangin. The family that prays together stays together. Kanita pu inyang anak tang malati, atin tang altar. Sung alas 6 na ning bengi, mumuli tana manalangin to pray the Angelus. Ngeni pu e ra na asikasu. Ing bansang mapangadi, atin yang kapayapan. Nya, kareta pung e mangadi bayu mangan, bayu matudtud, o kaya milako na ing family prayer, ibalik yu pu. Mika kapayapan, ing kapayapan manibatan king sarili, kaybat keng pamilya, kaybat keng barangay, keng balen, keng probinsya, at keng mabilug a bansa, papunta keng mabilug a yatu. Itamu pu ing magumpisan, e? Nya, neng misan sasabian ku pu, ngaku, bista man masakit pakiramdaman, ing kabayu, bayu ya mangan, mangadi ya, alya pu, ngara. Ing asu, mangadi ya bayu mangan, alya pu. Ing babi, mangadi ya bayu mangan, alya pu. Ustung ing metung a taung mamangan, e ya mangadi bayu mangan, balamu babi tamu mu. Amen? Opo, ta bisa tamung maging makanyan. Ali pu, kailangan ita panalangin. Agyang ing Ginu tamu, menalangin ya. Po, we must become men and women of prayer, because prayer is our strength. Maging masikang ka, potang mangadi ka at mapangadi. So, kekayu ngan pu, dakal-dakal a salamat, mekadua ta na pu kanyan. Isundu tamu ing kekatamung pamagsakripisyu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ding pamilya yu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Panaun na, kapatad, migising na, ing kaligtasan mu malapit na, malapit kesa kanitang minuna, minuna. kekang sinalpantaya, ing sandata ilang dagluktan, king masala karing ing labanan, dalumdum keka ning gilutan, at miyanib king kayang kayarian. Migising na, bengi, palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi, palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Ing katangkawan king pamangan, pamagpasasa king pamaglasing, kanawangan at kagaspangan, ing ugali ya sang mumanan, i Jesucristo ya sang magtabe, king aldo-aldo mung pamibie-bie, Ginu mu ya kadalasan, balang penandit ning kekang bie. Migising na, bengi, palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi, palipas na, kaligtasan malapit